Ang imo, kaya di ba dyan ang dadaan-daan ni mo? Hindi, dyan mo lang, kasi mo yung sarim, kaya baka tumba-tumba. Hindi ka ba tumba? Kaya sumago na nga, nang hiwi na itong mga rituan. Ako ka rin yung nasya ka. Paano na siya? Signature. Ang saking kanta ang pagkakas. Ay, kaw, doi, inom ra. Kaya, lamig tayo. Oy, i-vlog na rin po nila kaya sinarama sila ug upload. Gani. Mga vlogger and mga traveler na mga mga friends ko. Di ba, Will? And driver. Basta sure. Alam dyan kung kabi katulog. Wala ko kabi dyan sa dung ha. Baka. Nagpot mga yam. Sorry, friend. Happiness journey na ako si Willa. Eh. Thank you.
Sa gilid man na, anak gilid. Ay, okay. Ano ba man ako, ana? Duhan ka na mag-record. Dito sa malagyo. Ako ba drop? Birthday, she. Pero man, ito celebration. Diba na 28? I-ipon nyo sa me! March 7, Jod! Quarantine ko! Bye.
Ha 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 ha